Meic guayna ta RNBA tuang office a thumei na zaeng thuanc riu e. Ai azanc Gaypeichun Malangmei, RNBA Central Church tuang youth pastor swna bammei tuang e. Na asei hei Ravguangc tuang gaychamv aniu meic guayna khang tina nzanc patlou nimei Reverend Asapou Thaymei, Thenzaeng Baptist Church tuang pastor, kamei ruina tamzanc pat puni, kamei ruina kaganv laaloumei sw kan di tho. Ai the sei Sunday tuang lauthuan khou meic guayna khang aram Thenzaeng Baptist Church tuang pastor biak thari ni sharing swlou ni e. Mi kiu thu aniu taw ganv tuang nthukmei ganv khou khat le khat daeng khou tat lana gaychamv dinhmei, guang kaduaina gaychamv dinhmei tei mpeyna kukmei nai kan the. Kumna sini Ravguangc tuang zauzian aniu khang kazauh zu tiilou e, mi khang ta thuanc ku e. Mataw ni aram Thenzaeng Baptist Church biak thuna kandihmei guay khou gaymei neihlamei cham ti e, Ravguangc ruina meic guayna ta ramluailou puni. Pingmei ravmei khatna sei aniu khang mak ge, tei aniu chariak thayna lungc bam khang Ravguangc rui tiiloumei tei aniu piuna bam khou. Maansei Sunday lauthuan khou ai ruina share swlou nimei hei, atuang topic hei meic guayna sa chuyna sa bammei, dinc chuyna dinc bammei, minna thei bammei tuang topic de. Kumna sini mi hei duina na salou ni e. Jisu hei chaeng e, nchumhmei e, ringhmei e twmei tuang latkaeng kathumh khou ai sei hei ni share swlou ni e. Mi hei John, Gospel John 14:1 to 6 khou aniu zauc tei, hei tuang verse tei phang puni. Amei mi tuang verse tei aniu kathai kai mampui hu khou kumna salou ni e. Ravguangc ruina mi mbaanv kandih damhmei khou hei katuang kaluan kabam chana damclou e. Mi lungc khou maansei nana ta nthuk liangna, gay liangmei khou, kauh liangmei khou, kataluina kamaengc khou, kabiak liangna bam tu khang damclou e twmei aniu ruina ta mak nga thayna bammei tuang the. Mi khou hei damcloumei tuang puay guay hei katun kabam kachaeng kaluan nthuihna tat khang e twmei hei aniu thay e. Katuang luan suaimei ganv khou mi kandih hei katuak kati puni twmei aniu thay e. Mi pang khou daic liangmei thu aniu thay nimei hei maansei nana hei kachaeng nchumh mak khe, nchumhmei ta thay pat mak khe, hamh mak khe tei kamei tangclou nimei tuang bam, tingsaeng ringhmei bam tei thay mak khe. Tui ti thu mi khou tei daic liangmei tuang katuakmei nai the twmei hei Poubauhmei Ravguangc ruina thay e. Mi zaeng rui maansei na ta zauc kaimei ganv khou maansei hei chaengmaanv kumna how the, nchumhmei ta thay mak khe, kaniw kaniw hei ringhmei bam khou guang tang ni tham mak khe twmei Poubauhmei Ravguangc rui thaymei zaeng khou ruina kamei ruina kanac pou kalu khatnamei Poubauhmei Jisu Khrista ta chaeng dinclou khang, nchumhmei chaeng dinclou khang, nchumhmei mei hei twmei dinclou khang, mi na hamh makmei, nangniw heikumna lungc tei ringcsuangmei Ravguangc pam khou tei guang puni twmei tuang latkaeng tei dinclou khang Poubauhmei Jisu Khrista ti hei Ravguangc rui ndiu kailou the. Mi zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista rui mi kandih khou kaina lungcna dincloumei ganv khou taw tuang Bible bam khou tei aniu zauc e ti tha, katuang sibuan nunc guay ta kamei ruina salou nuhmei, dinclou nuhmei kasa dinclou kan the. Heikumna kamei ruina Pu Ravguangc pam thangc mata khat tanna nangniw khang bam chamdan ni e twna samei nungc tei aniu ningtow e. Mi khou tei taw text tei pak kei ti how puni. Nangniw lungning guli gulangna pingmei ravmei sw bam riu, Ravguangc khou ni lwmlou o, khou ni lwmlou o. Nangniw khang bam chamdan khang Pu Ravguangc bam thangc tei ai tat ni e. Mi tei mak tuang khwan ni tei nangniw khou ai salou ni tuang khwan e. Heikumna nangniw ta mi bam thangc tei bam chamraenglouna kasiamhlui thei ai guangna ai kahak rui nangniw ta mi bam thangc tei nduanglou puni e. Kumna nangniw ruina ai tat nimei tuang chaeng thay e twna samei ganv khou Thomas ruina, nang tat nimei chaeng kei tabui ta cho twmei aniu thay mak ge tw timei zaeng khou ruina, Poubauhmei Jisu Khrista ruina, chaeng kiu, I am the way, nchumhmei kau, I am the truth and the life, ai ringhmei the. Kumna thei lay thu, ai samei guay tei piu tho, kummei tei nangniw mi tei chaeng di the twna dinclou kamei tuang pary the. Kumna aniu ruina mi khou hei kakhanhmei e, Poubauhmei Jisu Khrista tuang pary ngun khat ningtow e. Mi aniu ta challenge swloumei khat nai e. Kamei baptism luai lana Jordan dei bak kan kumei ganv khou tei, Bumaengh ruina kamei ta tazik ram khou zaylou the. Mi khou tei nthiammei Bumaengh kamei ta nthiam tu khang ta zay kulou the. Mi ganv khou ta Poubauhmei Jisu Khrista ta ni mbaanv khou lungc ngangmei zaeng khou ruina nchumhmei chaeng tat dat mak khang chaeng kathumh tii e. Nthiamna chaeng biangmei kathumh tii kan e. Maansei guay bou katumna bou bammei tuang chaeng kathumh tei kakhang tii kan e. Reymei khou, nthiammei Bumaengh ruina heikumna sa e, Kamei zingmei riakdei, gaymei riakdei, tingmik tei chara tu mak nga, tu zang mak nga, nap khang bammei ganv khou tei, damei ruina padik bammei ganv khou tei, nang Ravguangc nai tei thu, mei tuang taubut guay thei tian ti guangna tu tho, nang nunc ngaina, ga tuang makna pham phana tu khang tazu nai the, nang ti guan khang nai the twmei tuang latkaeng ta nthiammei ruina kamei ta sa kan e. Mi tei Pu Bam Jisu Khrista ruina ntian rui meic ring tu hamh mak ge twna nthiammeipu ta tei kamei sadawlou kan e. Mi tuang kaba thu maansei guayna hei kage nai liangmei, thuk liangmei hei tu zangmei tuang puat pham phana lungmei twmei tei e. Kaneimei tuang chaengmaan da nuhmei ruina, kamei ruina ravkai tuan khou duang ku lana, mi khou ruina nang kasak kei o, nang phay bau mak khang, nang phay chum diang mak khang tei katuang bumaengc ruina guangna zulou puni de, mi hylouna nai bam the, nang kasak kei tho twmei ganv khou, Pu Bam Jisu Khrista ruina, nang Ravguangc Poubauhmei ta nang heikumna nthiam de ta hamh mak ge twmei tei, Ravguangc Poubauhmei na ta nang lwmna de twmei tuang latkaeng tei salouna, kamei na mphutlou kan the, nang Ravguangc ta, Poubauhmei ta nchan riu twna phutlouna, nthiammeipu ta tei kum swlou kan the. Mi tei ruina dinhmei thu, ai hei meic daihmei the, meic kawmei the, ai hei celebrities khat di the, meic guay ruina heikum ding the twmei tei laa du khang tei, kapik kai lana kachuangloumei ganv khou thu, zuloumei ganv khou thu kandihmei guay ta mpeyna kata ningkauh lana buan puni the, maro puni the. Mi tuang zaupaumei liantimei biak thangc tei Jisu ta thiam kan e. Mi tei Jisu ruina nuhlou mak liang kaneimei, kachaeng tii biang khang kaneimei tuang chaengluan the. Heikumna kathumhmei khou tei aniu thay da di e. Singkawmei tuang duang ku dat lana, nzaengdi gaymei guay tei chinlou the, guangcdic tuang hym gaymei guay tei chinlou the. Nang ruina ahu khou pulam kaina kalummei ti the, mei tuang guay hei nang khang tisw puni twna Jisu khou tei nthiammeipu sa dat kan the. Mi ganv tei Jisu ruina thay e. Mi guay tei kamei ruina how patmei ganv khou, Pu Bam Jisu Khrista ti hei, heikumna nthiamna, mi nang khang tii puni the, mi na ata pulam kaina kalummei tei nang tuang sw puni the twmei ganv khou tei, Pu Bam Jisu Khrista ruina heikum sa kan the, nkham khou thu, kamei khou ruina tat kan o, Seitaan kumna sa kan the. Nang Ravguangc Poubauhmei ta kalum nina e, kasiam ruina nang sw nina e twna kaulouna, nthiammeipu ta tei kathau patlou kan the. Kumna mi khou tei Pu Bam Jisu Khrista mi khou tei na, nthiammei guay tuang chaengmaan nimei tuang chaengkui daihmei guay tei kamei ruina dingthinglouna heikum lak nina e twmei tuang chaeng kathumhmei kandihmei guay, maan bammei tuang chaeng kathumh khou tei Jisu ruina khui tat le nang lak nina e twmei tei kumna dinclou kan the. Mi tuang pary khou aniu zauc kaimei ganv khou hei, heikumna how e. Mbaanv khou Pu Bam Jisu Khrista lungc guangmei hei, nchumhmei chaeng tei zaylou khang e, nchumhmei kalingmei tei tabui cho twmei tei lialou khang e. Heikumna mi guay tei tangc guangmei ganv khou nangniw panty sa maan na mak ge, ringcsuangmei twmei tei nai puni e twna, mi kandih khou kamei guang a dinclou khwanmei tei aniu thay e. Mi zaeng ruina, kandihmei guay chaengmaan bammei twmei kiu, pham phana lung khang tuni zang nimei guay tei, ramh katana taw bu ta nganvna tian tii guanna tabuimei tuang, thingtaw ta nganvna kamei ningmei puat tii kasiamh lana tii guanli lana, ai ngam semei di the, pham phana ga tuang mak nga lung khang twmei hei kandihmei guay rui mei tuang chaeng tei maanna gayna tat kan the twmei aniu thay e. Ma kandihmei guay hei mi tuang chaeng tei tat kan the. Kumna ai hei di the, bauliangmei, tatliangmei, ata thu Ravguangc rui khaloumeipu di the, atheimei lay tang na tham mak khe. Ata meic guay howna ngak bam kadiu, ai hei azanc tatmei sw ne twmei celebrity swmei, ngaromei meic guay ruina, changkuam loumei tei laa khang twmei tuang panty khou tei ni taw meic guayna khiam nim lana, mi khou tei karamna bam the, kahym khang, kakhang Ravguangc tiiloumei tuang talent guay ta tei Ravguangc tuang e twmei nga katuang the twna tat makmei tuang azuh nai kan the. Khammei ganv khou taw chaengmaanmei daicliangmei twmei kiu, mi mbaanv khou kakaipouc sw ni, ai ruina ramh guayna hei sin e twna taw kandih kapwm ruina mpeyna, ai ruina ngamv daicliangmei sw ni, ai ruina pumtan daicliangmei sw ni, ai rui puan gayliangmei sw ni, akandih ruina ramh katan ta sin dimei sw ni twmei tuang kandihmei guay hei guangcdic azuh guay ruina taw khiam nim bam tuang e. Mi guay ta tei chaeng chumh makmei e twna sei Pu Bam Jisu Khrista rui sa tuang e. Ai hei chaeng ni chaeng the, nchumhmei ni nchumhmei the, khou kana ringhmei ni akhou nai the twna Jisu rui sa kamei tei, Jisu thei chaeng e twmei kaba kiu tabui tei cho ti ta thu, Jisu khou nai bammei tuang, Ravguangc ni damcloumei maansei nana ta kumna lungc nina e twmei tei Jisu khou nai bammei ta aniu lay luaina meic lun tei tatmei ganv khou kachaeng the. Jisu rui lungluan tuang tat bammei tei kachaeng the. Kamei katuang kheiliak latsa lou swan khatni taanv rui guayna aniu ta dungda swlou kamei tuang ganv khou nai bammei guay ta hei tei aniu tat nimei tuang panty tuang chaeng, panty tuang highway the twmei tei aniu ningtow e. Namei khou hei nchumhmei twmei kiu tabui khou tei phu tow cho ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang latkaeng katinna sini aniu kaganv khang mak ge, latganv pat khang mak ge, sa kamei guay tei Ravguangc ruina kamv khou nsinloumei tuang Ravguangc ngam swmei tei Jisu ruina dincloumei ganv khou katuang latkaeng binduna sini laymei tuang mak ge. Nchumhmei twmei khou mei tei the twmei tei aniu khanlianlou the. Namei khou daic liangmei thu ringhmei twmei tei mi tuang nchumhmei tuang chaeng khou tatmei, nchumhmei khou tei bammei guay ruina, kathei laymei guay ruina ringc puni kum ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista hei thow cho ti thu kamei aniu panty tuang chaeng e. Poubauhmei Jisu Khrista thow cho ti ta kamei hei nchumhmei e. Poubauhmei Jisu Khrista khou nchumhmei, kalingmei tuang chaeng laizuanmei ganv khou nangniw tuang tanglou nimei bam ti tabui cho ti tingsaeng ringcsuangmei tei e twmei tuang pary e. Kumna taw hei meic gaymei ruina kakhan bam nuh e. Taw tuang zuk gay makmei tuang zuk ganv khou meic guayna ravkai guang ku kaduai mak khe, nchumhmei tuang chaeng tei maan puni the twna ning bam nuh e. Ravkai kumei twmei hei nchumhmei chaeng dincloupui bam na de, nchumhpui chaeng hamh mak ge. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei guay tw ruina mi tuang church tuang lat bam khou hei gay gaymei tuang lat guang dinclouna meic guayna khang chaeng maan mak khang tei kakhauhna dincmei tuang meic guayna kariumei bam e. Chaeng kaling kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista ta de, nchumhmei khou thu Poubauhmei Jisu Khrista ta de. Hei zaeng kandih khou lungc bammei guayna, oi, nang dui bang thang bam khou do, dui ru khou bam khou do, mpuan khou tat bam khou do, tabui bui khou nang bam sini nang tuang panty tuang chaeng tei Poubauhmei Jisu Khrista ta miktunna zauc lana, Jisu kumna taanc kabo, tabui sa kan bo, takumna dinclou bo twmei guay khou tei aniu laizuan lana, lay sui lana lungcmei ganv khou tei aniu tuang chaeng maan tham khe, highway kiu kamei tei the, nchumhmei ni kamei the, ringcsuangmei ni kamei the twmei tei meic guayna khou sa tawlou ni e. Kandih kabam kathuicna khou taw church hei lockdown sw pimna bam the. Meic guayna lung kabiuna bam e. Mi hei aniu mai ngam puni thi cho ta ning bam nuh e. Aniu tuang highway thu Poubauhmei Jisu Khrista tei aniu daeng tuanc ta tana bam e. Kakhou huayneymei guay tei, kathei laymei guay tei kamei ruina kakhauh tan tatlou puni, chaeng maan zat lak ge twmei tuang gaychamv hei meic guayna khou dincloumei tuang e. Chuloumei nunc, kingloumei nunc guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandi tho. Amen. Kumna pi tuang channel hei meic guayna share swlou khang khatni subscribe swlou pu o. Kalam ki thu meic guayna tuang the twmei hei meic guayna khou zaenghuaylou ni pi tuang the.